Пыдырах аалда олғаннар ойнаҷаң орын 2011 чылда пӱдіріліп пастаан. Че аал чӧбі тоғыстарны тоозарға маңнанмаан. Прокуратура наа законға тӧстеніп, ӧнетін лицензиялығ ла тиріглер турғызарға чаратхан. Анзы оолағас-хызыҷахтарның хазиина хорғыс полбас ӱчӱн иділче. Пу тусха аал чӧбіне кірчеткен Чыланах паза Харағай пары аалларда республиканың кічіг паза ыраххы аалларын тиледер программа хоостыра, амғы тустың кирексіністеріне килістіре площадкалар пӱдіріл парған. Пыдырах тізең чӧрімнең тастыхти тур халған. Ол кічіг дее, ыраххы даа ааллар санына кірбинче. Киректің узы-пазына пӱӱл часхыда республиканың национальнай паза территориальнай политика министерствозы иртірген гранттар марии хоостыра сығып алар оңдай табылған. Пыдырахтағылар олғаннар ойнаҷаң орын пӱдірерге проект иткеннер. Ол иң артыхтар санында адалған. Ікінҷі орында пол парған. Сыйыхха 300 000 салковай пирілген. Ол ахчаа пӱӱл чайғыда аймах тиріглер алылған. Олар мының алнындағох орында турғызылғаннар. Марығ оңдайлары хоостыра проектті чуртасха кирерінде хайди даа аал чуртағҷылары аралазары кӧрілче. Пу киректе Пыдырахтағылар уғаа ӧткін араласханнар. Полғаны сӧбіренің, полғаны тураның мында полызығ иділген, ахча чығыннар, краска нимелер алып, пу тоғысты идерге ниме, 8000 че полғаннар пістің аал чуртағҷылары. Анаң пу ахчаға краска алып, сиденнерді сырлааннар. Пу наада Пыдырах аал чӧбіне марығ хоостыра пирілген ахча хайди хорадылғанын кӧрерге национальнай политика министерствозының тоғынҷылары кил парыбыстылар. Иділген тоғысха олар чахсы паалағ пиргеннер. Мында олғаннарға ла ойнаҷаң тиріглер турғызылбаан. Оларның іҷе-пабалары ідӧк тик одырбастар. Палалар ойнапчатхан туста улуғлар ӧнетін тренажёрларда хол-азахха кӱс кирерлер, спортнаң айғазарлар. Социальнай гранттар марии аал чӧптеріне кӧп аймах сурығлар пӧгіп аларға оңдай пирче. Пыдырахтағылар килер туста ідӧк наа проекттер идіп, анда аралазарға сағыстығлар. А пазағы чылға пістің пӧгін тасхархы чарытхыны ит саларға. Анаң пасха ідӧк гранттарда араласып, мин сағынчам, ТОС пар пістің Чыланах аалда. Олар ідӧк араласып, пазағы чылларда музей пӱдірерге тіп, пӧгін пістің. Пазағы чылда часхыда аал чуртағҷылары олғаннар ойнаҷаң орынны ибіре ағастар одыртарға пӧгін тутчалар. Аны ідӧк аймах ӧңніг чахайахтар чазабызар. Мында палаҷахтарға улуғ нимес марығларда, пайрамнарда иртір турарға чарир полар.